ដែនជំរកសត្វព្រៃជាដែនធម្មជាតិដែលធានានៅលក្ខខណ្ឌធម្មជាតិចាំបាច់ក្នុងការការពារប្រភេទសត្វព្រៃនិងរុក្ខជាតិរបស់ជាតិសំខាន់និងសហគមន៍ធម្មជាតិឬលក្ខណៈរូបសាស្ត្ររបស់បរិស្ថានជាទីដែលភាវៈទាំងនេះត្រូវការជាពិសេសនៅអន្តរាគមន៍ពីមនុស្សសម្រាប់ភាពស្ថិតរបស់វាតំបន់នេះមានសារៈសំខាន់សម្រាប់អ្នកទេសចរដែលចង់ស្វែងយល់ពីប្រភេទសត្វព្រៃនៅប្រទេសកម្ពុជាតំបន់នេះមាន10កន្លែងធំៗដូចជាភ្នំអូរ៉ាល់ស្ថិតនៅក្នុងខេត្តកំពង់ស្ពឺពោធិ៍សាត់កំពង់ឆ្នាំងដែលមានផ្ទៃដី 253,750 ហិកតាតំបន់នេះសម្បូរខ្លានិងដំរីពីមក្រសោបស្ថិតនៅក្នុងខេត្តកោះកុងដែលមានផ្ទៃដី 23,750 ហិកតាតំបន់នេះសម្បូរសត្វស្លាបភ្នំសំកោះស្ថិតនៅក្នុងខេត្តកោះកុងមានផ្ទៃដី 33,750 ហិកតាតំបន់នេះគេសង្កេតឃើញមានដំរីរនាមដូនសំស្ថិតនៅក្នុងខេត្តបាត់ដំបងមានផ្ទៃដី17,500 ហិកតាភ្នំគូលែនព្រហ្មទេពស្ថិតនៅក្នុងខេត្តសៀមរាបនិងខេត្តព្រះវិហារដែលមានផ្ទៃដី402,500ហិកតាបឹងពីរស្ថិតនៅក្នុងខេត្តកំពង់ធំមានផ្ទៃដី24,500ហិកតាលំផាត់ស្ថិតនៅក្នុងខេត្តរតនគិរីនិងខេត្តមណ្ឌលគិរីដែលមានផ្ទៃដី 250,000 ហិកតាតំបន់នេះគេសង្កេតឃើញមានខ្ទីងទន្សោងភ្នំណាមលៀតស្ថិតនៅក្នុងខេត្តមណ្ឌលគិរីដែលមានផ្ទៃដី 47,500 ហិកតាតំបន់នេះគេឃើញមានដំរីខ្លានិងប្រភេទសត្វស្លាបព្រៃភ្នំជាច្រើនប្រភេទភ្នំព្រិចស្ថិតនៅក្នុងខេត្តមណ្ឌលគិរីនិងខេត្តក្រចេះដែលមានផ្ទៃដី 22,500 ហិកតាតំបន់នេះគេសង្កេតឃើញមាននៅសល់គោព្រៃស្នួលស្ថិតនៅក្នុងខេត្តក្រចេះមានផ្ទៃដី 25,000 ហិកតាតំបន់នេះមានសត្វចតុបាទច្រើនប្រភេទសត្វព្រៃនៅប្រទេសកម្ពុជាចែកចេញជា4ប្រភេទគឺពពួកថនិកសត្វសពថ្ងៃនៅសល់36ប្រភេទពពួកពលរងកសត្វសពថ្ងៃនៅសល់6ប្រភេទពពួកសត្វស្លាបសពថ្ងៃនៅសល់102ប្រភេទដែលក្នុងនោះមាន10ប្រភេទជាប្រភេទសត្វស្លាបសំខាន់ក្នុងពិភពលោកពពួកមច្ឆាជាតិក្រុមនេះចែកចេញជា2ប្រភេទទៀតគឺត្រីទឹកសាបមាន105ប្រភេទនៅសពថ្ងៃទាំងធំទាំងតូចត្រីទឹកប្រៃមាន183ប្រភេទដែលរស់នៅតំបន់ដែនសមុទ្រកម្ពុជាក្រៅពីនេះគេសង្កេតឃើញមានក្តាមបង្កងបង្គាខ្យងក្រុមជាច្រើនប្រភេទទៀតដែនជំរកសត្វស្លាបទឹកនៅកម្ពុជាមាន3កន្លែងសំខាន់សំខាន់ព្រែកទាល់ស្ថិតនៅក្នុងភូមិកំពង់ប្រហុកភូមិអន្លង់តាអ៊ូភូមិថ្វាងភូមិកោះជីវៀងស្រុកឯកភ្នំជាប់ព្រំប្រទល់ស្រុកសង្កែតាមបណ្ដោយព្រែកដានិងព្រែកស្ពតតំបន់នេះគេឃើញមានសត្វព្រៃរស់ផ្ដុំគ្នាដូចជាសត្វស្លាបមាន64ប្រភេទថនិកសត្វ14ប្រភេទនិងសត្វល្មូន19ប្រភេទក្រុមទាំងអស់នេះរស់នៅលើផ្ទៃដី9គីឡូម៉ែត្រការ៉េបឹងឆ្មាស្ថិតនៅក្នុងស្រុកស្ទោងខេត្តកំពង់ធំតំបន់នេះជាប្រភេទសត្វស្លាបដែលគេប្រទះឃើញមានច្រើននៅរដូវប្រាំងត្រពាំងថ្មមានទីតាំងស្ថិតនៅក្នុងស្រុកភ្នំស្រុកខេត្តបន្ទាយមានជ័យតំបន់នេះមានប្រភេទសត្វក្រៀលរស់នៅដែលជាប្រភេទសត្វជិតផុតពូជនៅលើពិភពលោកសត្វក្រៀលរស់នៅផ្លាស់ទីកន្លែងក្នុងមួយឆ្នាំពីរដងពីខេត្តរតនគិរីមកខេត្តបន្ទាយមានជ័យ8សត្វផ្សោតទន្លេមេគង្គសត្វថ្ងៃគេប៉ាន់ស្មានឃើញផ្សោតនៅសេសសល់ប្រហែល40ទៅ50ក្បាលប៉ុណ្ណោះ
nơi tam ẩn lùng nề nề khnông khát sừng trái nâng khát cơ chế nơi ẩn lùng tần lê mốc phom cần sao bát proman đập ram km khang chế vị tì rùm khát cư bờ hai mươi km khang cấm rùm nề than cam pí kê proman khơi sọt nơi sẹt sọt bờ hai đập ram tây mộc hay cơ ba bờ nọ sọt miền bờ đồi bạc a tệ bạc rơ má pí mệt trầm bầy ai rồi nợ bàn dú rồi hốt đò một hai tới sam sập chân sọt mê ni môi ni môi ai bằng cát côn bàn tới môi cốt khăn ông giả bê rồi bì chân mà đò sọt miên sâm nôm khô của ba thống nâng smoke smile chân mà nô vì miên bộ quân sâm lê giang bị xét sụ krat ai bằng chánh nâng tự tu sâm lê bằng trang bì mà chả than chung vinh khuôn vía đồng bay cầm nọt tì tăng này vật thốt nâng sát nam mối đầy cua ở chập ở rộng kê chưa thả, vì chưa sạch sạch lạc, tớp kê ách bằng hạt bằng riêng vía, áo chế lên xịa chôn nhạc tớ sản á, tớ cho mơ cầm sàn. Sao, chưa sạch cho chật miên khả nê tràn. Cá ná kê khơi sao ná môi phò bị tật láng, cứ miên khả nê vị tràn nát đai nơi của bài nụ. Vì ách thật nơi gram tật ra hốt bì prám tớ đọc một tí, nâng mực tật cho ban nhàng trời. Nâng môn tu sơ vọt chân nam chật dốc, sau tuần lễ mê cúng miền rộp rồi rộp bòn cả bà đàn nơi rộp đầu vừa xá tăng thư vừa trả ra chó phạp đô tì gần lái vì tuần lễ mê cúng tên lơ băng tuần lễ sạp nâng tuần lễ mê cúng kráo đòi sọc sán trên riêng rò chân nằm khăn ông rộp bò bà lại bù xa bột bột vì chân nằm một bòn bà môn rồi chất sập rằm đòi chân nằm một bòn bà môn rồi chất sập rằm bấy buộc khám ai cửa hôm bàn bình chìa ai xâm lập sau sử đồng bây châm rành dục khăn thư vừa bà chạm xin cái bị sao nâng miên sạch bì bộ phết xây tiết đai rô nâu tại khăn ông lập bọn ní hào ấy đai kê bổng đai khơi miên khăn ông gần lại là tây tiết này bởi tế cao một chiều cứ mối chìa bộ phụ tròn giáng miên cụt vế xâm bọ kết kết miên tùm hôm bấy tại 4cm miên chô thá chạm trái miên rô nâu tam còn liệt thơ mò nâu rô đau prắng bởi chìa chôn nâu tì nút cho rêu chạp dọc mọc bò rịp hộp lụa thơ chìa mà hộp trà cường rùa viên biên áo chìa rùa cho môi chẳng anh bị xẻ môi bộ phê tiết cứ trầy đầm bòn miên rộp riêng sợ điên trầy rõ rứ trầy cần thôn trầy tai khuôn về vẹn một tổ lại lỡ trầy bộ phê này có căn tại bạch bòn tới hời đòi xa ca bòn phanh phì mà nút đôi chìa ca chọc xa lớn rứ cúc rộp bài chìa đàm cả việc sao tần lê mê cúng Campuchia miền sao tật prai chỉ trả nơi rùa nâu nằm bọn biếm gọi sáu nơi khăn ông sọc gọt gọng khát gọt gọng phong đài. Sạch sáu chia sẵn bạch thông chiếc mà miền nằm lái khăn ông bộ quân ai cô lô dí nâng bộ đo chậm nô nhàng trả nơi vì sai tế sổ. Bạn bốn, rộp hết nâng nằm bọn sập cầm khmai. Sập cầm chỉ phách vội đai tầm nhạc tầm nông từ nâng vì sai tế sổ chiếc nâng ơn trả chiếc. Cảm ơn vì ní sập cầm ban chui chấm rôn ca can lang khăn ông ca sạ nữ nâng sai tôi sạ kịch đọc nhiều từ cho on ra chiết ao một sạ nữ và tình yêu ban nhiều để đây chia nè chợ Campuchia từ ban để sa tục rập bay này rập bọc luôn yang chọc chuốn tăng vì dùi diên na mọc hài nâng miên kịch từ dùi là bay là ban tiệt phong sập cầm từ cho như chiếc rập hết sập cầm đại thừa đại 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 miên ca tập tài ra chân á sầm rập đại tăng nội chuôn nhiều từ cho tính chi vật thổ Ấn Độ sau rí rứ đã tăng. Sập cầm Campuchia, miên trùm nguồn pram bón mới rồi bạt sập bay cân lái. Đại cả đại sập cò khả mai dưới miên trùm nguyên lưu một rộp bón ít. Nâng ác tiên bộ phục trùm nổ ban nhà nghĩa sửa không ca đa sửa đại trình hiệp. Sập cầm ai kịp tích khả mai miên. Sập cầm cường chờ. Sập cầm cường chờ. Miên thơ ô bộ cò sập cầm sầm nóng, trầm lạ. Nâng cường lùm ọp xem xem. Sập cầm bộ phết này, miền khăn ông khát xìm riêng tràn. Sập cầm cường thơ mò. Sập cầm cường thơ mò, miền trầm lạ bật thấu xa lập bác. Thơ vơ ông phí thơ mò cái nơi bầy cốc. Khăn ông khát bố sắt nâng khát cầm bột. Nơi bà thi ấy khăn ông khát cầm bông chám. Nẹ sọc miền ai cả tế thơ vơ tạ bà bốc, tạ bà cần xá ứ, thơ mò xâm liêng cầm bật. Sập cầm cường spôn. Bộ phết sập cầm này, miền nơi ụt đóng khát cần đà hôm bố tốt sọc một cổng bùi sập cầm đại dô tốn khăn ông khai tạc kéo
miền phơ bờ đập bờ đà bị spawn đôi chia chăn tờ cào trong cống nâng bát lô chia đàm sập cam kềng prát nia sập cam bờ phết ní chân chật khmai yêu miền phơi đai lo bị chật khang chầm lạ kềng lăng cá đôi chia sai đáy sai có chân chiến chân này bị bồn bờ phết sập cam ní kê bờ tia khơi nhân nơi group tì gần lại tại phòng ai cái tế khang kềng prát cư nơi phòng phố tối không cùng phòng đuống sọc một cùng phố khai cần đà sắp cam đầm bàn sắp ngày nít sắp cam đầm bàn cho thòi chia lầm đập nơi trong phố vật tầm miền ưu xa hạ cam đầm bàn nâng cờ nạp non châu bì bồ rật tế bàn tay trong phố đầm bàn khác kê nơi rẽ xa bộ bây nê đầm bàn đầm bọc luôn đa đôi chìa ở co sự tấn nông khai cầm phòng chám kiên xoái nông khai cần đà nơi sọc tuần lệ bà tí không khai tạc kéo miền ai kết tế đầm bàn gồm má phối nâng mùng nơi kháng bây chân rán không khai bây vến bây luống không khai cảnh đá nâng có đách không khăn trôi chân vá rì thân ní phong phính miền ai kết tế đầm bàn sâu đồ chìa xa rõng hồ phà muống cho bắp nâng xâm phốt xa xôi chìa đàm sắp cam thơ chân năng đầy bộ phết sắp cam ní miền nơi không khai cầm phung chân năng nâng khát công phung sử đã miền ai kết tế kháng phá lật biếng có ốm chân gran nâng cổ lô chạy đào sắp cắm sắp bài chốp sắp cắm sắp bài chốp miền nơi nông khát xìm riệp nâng cổng phong phình đã miền ai kết tế kháng đập trầm lạ tiếng rút rương riêm kế rụp hiệp ổng cơ vốt rụp hiệp áp xa rá rụp hiệp bạch xem xem tiệt sắp cắm ô bà cò sắp cắm ô bà cò chia bộ phết sắp cắm thơ ổng bì sắp thân áo bó, bà đá ứng, xa lập tràng cọ, rư xây, rốn, rô bẹ. Bộ phết sắp cam ní, miền nơi rụp khai tầng ọ. Bọn tay bà tập hò miền trung trí ếp xếm xếm nìa. Bà tập hò rồi bó kế rô miền, cần tró, cần tél, lợi, muộn, bóng ký, cài ấy, cà rống, smog, tạ bà cấn, nâng vật thâu ả nụ sao rí, miền cô nàng cô, ông rốt, rô cố, nâng rụp sạch xếm xếm tiệt. Sắp cam à hà. Bởi chìa bộ rộn Campuchia, miền tếp cơ sở thơ à hà đã miền rụt chết chân ngánh, hai rạ xa tục ban dũ đồ chìa, bộ học, bộ, trái nghiết, trái chá, trái phát, chai bớ, nâng spây trở sọ chìa đào. Sạch nâng rụt chết đã chìa đi mật sinh nhà đâm nàng ở bộ tếp Campuchia ruộng miền. Mối, cô bấy, bí trò giống bấy ăn đa luống bốn trái cô rèn bàm đàm thân áo bàm mối ca rồng đuối nâng bàm bí cháy bông muộn.